Hi guys, mwamvapo nkhani yoti Tamia wamangidwa, ndipo pali nkhani zambiri zimene zikuzungulira pa social media. Mu nthawi ino ndakubweretserani nkhani koma ndilankhule chonchi. Nkhani iyi ndiyosasimikizika, chilungamo chake chenicheni chidziwika kusogoloku, koma nkhani imeneyi ikumveka kuti munthu wina anachita business ndi Tamia, ndipo nkhani inali yakuti amulengezere malonda ake, ndipo malondawo zinachitika anthuwo anachajana ndalama imene mtengo wake ukhoza kukhala pakati pa 60,000 Malawi kwacha. Ndipo kenaka munthu ameneyo amenera kuti apangenso transaction kwa munthu wina ya ndalama yokwana 80 million kwacha, koma analakwisa nkupezeka kuti ndalama yapita kwa Tamia yemwe uja. Nthawi yomweyo Tamia anayisamusa ndalama ija ndi kuyisintha account. Atapanga realize munthu uja kuti watumiza ndalama kwa munthu olakwika, anamuyimbira Hana kumuuza kuti walakwisa ndipo wamutumizira ndalama mwa mistake, koma Tamia anakana, amvekere sindikuziwa kalikonse, account yanga inachitidwa hack. Mama wake Tamia anagula tikiti ndi kupita ku dziko la South Africa. Kenako kumeneko anakakhalako masiku awiri okha basi. Mmene wabweramo, apolisi anakwanisa kutenga foni yake ndi kuchita kauniuni, ndi kupezekano kuti ndalamazo zinabweradi mu account yake, ndipo anazisamusira kwa account ina. Pa nthawi imene Tamia anamangidwa, pa social media makamaka pa account yake panabwera post imene zimene anthu ambiri zidawasokoneza kuti kodi Tamia ali kundende kapena watuluka. Mu nthawi imene ndikupanga video ino palibe umboni okwanira kuti Tamia watuluka, koma chinthu chodziwika bwino ndi chakuti pa Facebook page pake pali video imene yachitidwa post mu ma hours amene nkhani yatchuka kale kuti Tamia wamangidwa. Malipoti ena akumveka kuti apolisi ndi amene anampasa foni kuti agwiritse ntchito pa zinthu zina, ndipo m'malo mwake iyeyo anatenga video ndi kuyiponya pa Facebook ndi cholinga chongofuna kuwasokoneza anthu. Maganizo anu ndi otani? Mukuganiza ngati Tamia analakwisa? Mukuganiza ngati Tamia ndi wakuba? Chitani comment below maganizo anu timve nawo. Ndikhala ndikukupasirani satane wa nkhani imeneyi. Only ngati mungachite subscribe kuti muzalandire nawo notification. Is Sam Mavita here. Hit like video imeneyi. Atafuna kusiwe, sikolo seliku